Boa tarde, boa tarde minis Ah, MC Punk You know Ka nhos skese gosi Ma MC Punk sa fai live so ku kontiúdu, ok? Ora ki MC Punk ta ta faze live Ta dexa nhos sabe, ok? Pa nu ben po kuzas ta ta funsiona más dretu, you know Ka nhos fadiga minis Já já MC Punk kre panha rumu pa Brasil, ok? N kre oia, N kre mostra tanbe ken ki é panki i si bu sa ta oia. Pa mostra bu talentu, mostra bu bu mural ki bu ten. I yo sabe ma Kau Verdi es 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 ka ta dau kes kes oportunidadi i bu ten ki sai, bu ten ki sai, bu ten ki ba ter oportunidadi bu sa ta oia. Ali es ta fitxau porta, es ka ta abriu, kuzê nu ta faze? Nu ten ki salta bu mar, nu bai, nu ba Brazil, nu ba Merka, nu ba Fransa, nu ba Portugal. Ala es ta abrinu porta, la porta abertu, mi N ka loka, ken non ka loka, ka loka! Salve família! Kel es manu punga MC pika dus pika Antes na kumesa vídeo família Skrebe na kanal, kumenta, kompartilha E dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família Sima bu sabi pika dus pika nunka ka ta decepciona família Si bu meste algun sena, algun publicidade é so entra em kontaktu ku Punga MC 28 Punga MC Vlogs Simedu na Facebook Família Nton nu sen fala oji sobri MC Panki sta indignadu ku públikus di Kabu Verdi ku promotoras di Kabu Verdi pamodi es ka ten stadu ta suporta Panki bu sa intende la na Somada ki Panki di Somada ki Panki di Konselhu di Santa Katarina Panki ka lebadu pa festival di 25 família imajina bo di un zona di kel zona bu ta kanta bu ta fai bu senas i bu ten bu mural na bu zona ku ta sta People ka ta suportou família. É kel kuza ki kabuverdianu ten stadu ka ta suportanu, ka ta danu kel mural, ka ta danu kel power pa nu kontinua ta produzi kontiúdu, pa nu kontinua ta faze sénas kontise rialmenti. Watu é kel alvês ki ta indignanu nos ki ta sta na mídia social media ki ta faze kria kontiúdu alguns sénas pa nhos. Nton é kela ki MC Panki sta indignadu, MC Panki sta ta viaja pa Brazil realmenti pa e ba Brazil pa e ba oja si ta konsigi algu na vida bu sa intende? Pamodi MC Panki ten tudu pa e ser un artista o ate pa e ser un komedianti o algun sena i isu e pode konsigi mesmu la na Brazil pamodi la na Brazil people gosta disu manu, people gosta di apoia, gosta di abrasa, gosta di Da ses oportunidadi pa pesoas di ses ki ten stadu ta kria kontiúdu, ten stadu ta faze sénas kontise. Kabu Verdi es ka ta valorizau pamodi es konxeu. Pesoas ki ta odjau tudu dia, ki ta kontra ku bo tudu dia na rua, ka ta valoriza bu trabadju, ta atxa ma é disparati ki bo bu sta nel. I sen sabedu ma kel-la é bu ganha pon ô algu ki ta sustentau, algu ki ta dau algu, algun sénas ô benefísiu pa bo, bu sa intende? MC Panki surji na internet komu meme, komu pamodi se kabelu, nton. É txeu extrovertidu, txeu divertidu mesmu aseru, ta divirti pesoas ku live. MC Punk sa ta xinti ma e ka sta ser valorizadu, ma na Kabu Verdi e ka sta ser rikonhesidu komu un artista rialmenti. Nton MC Punk sta indignadu, nton e sta kre viaja pa Brazil pa e ba odja si la Brazil e sta da-l un oportunidadi di mostra rialmenti ma el é MC Punk. Rialmenti kapaz di pode konsigi pamodi forsa di vontadi kel ki izisti dentu bo so bo ki sabi bu diterminason bu mural bu pode alkansa bus obijetivu maior nton kada dia ki pasa ba kridita na bo senpri da bu mural luta bu ta kaba pa konkista kel ki bo bu kre konkista senpri nton MC Panki sta indignadu ku txeu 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 publikus Kabuverdianu ki fai so kre pruvetu ke surri di Panki i ka kre da Panki oportunidadi pa ben kanta li Purtugal pa ben kanta la Fransa Pa kanta otus paísis ki sabe ma MC Panki merese. Man, tra pasadu pa tras, tra tudu pa tras. Nton, djuda fortalese nos kultura, djuda fortalese nos artista, nos MC. Si bu pode suporta MC Panki ô Pungu tanbe, suporta. Si bu pode da kel like ô kel partilha pa suporta, manu, suporta kel ki di nos, manu. Nu djunta pa nu revolusiona nos bazi memu, manu. É isu, manu. Nu tenta djuda kunpanheru kel más ki nos nu puder, manu. Ka nu pô nos amigu pa baxu, nos amigu ben ku un proposta, fla, Manu, N kre serta-l, manu. Si bu ka pode apoia-l, manu, ka bu pô-l pa baxu, manu. Si bu ka pode suporta-l, ka bu diminui se ideia, pamodi bu sabe ma na nos artis ki pode, bu pode ka akredita, ma amanhan, oji en dia nos arti ta salva-nu ô ta da-nu un up, mi é prova disu, pesoa. Pesoas ka ta akredita na bo realmenti, kel ki bu ta sunha, kel ki bo bu ta akredita, kel ki bo ta almeja, manu. Alvês bu ta partilha ku pesoas sonhu, manu, pesoas ta disepsionou pamodi pesoas ta kaba pa pou pa baxu, ba ta ntende? É kela ki sta kontise ku MC Panki dja, ki tenta faze sena, ki tenta faze múzika, ki tenta faze tudu sena, múzika kuazi 1 milhon na YouTube, pesoas ka ta dal kel valor ki el merese mesmu, manu. Pesoas ka ta dal kel apoiu ki el ki el merese, pur isu ki oxi el sta xatiadu, el fla ma el sta rostu pa Brazil, pa el fika la Brazil pa el odja si brazilerus ta rikonhese-l. É normal panki. Si bu ten mural na ba Brazil memu, bai memu. Kaminha mi N ta dau tudu mural, N ta apoiou. Faze kel ki bu atxa ma bu debe faze, ser bo memu, kontinua ta ser panki, ka bu para di ser panki, kontinua ta da bu mural, un dia porta ta abri manu. Ku forsa di vontadi nu ta kumesa ta abri porta poku poku, papia na porta poku poku, kebra barera poku poku manu, ser bo, skese kaga na algen, kaga na senas, faze bu senas kontise bo memu manu. Si bo bu akredita. Skese ma senas ta kontise pamodi bo bu sa ta kridita. Ken ki ka sa ta kridita na bo ka ta konsigi para-u pamodi bo dja bu sta fokadu inparável konsientimenti ma bu sta na foku di faze senas kontise rialmenti. Nton, MC Punk sa ta spega txeu txeu na brazilerus, na senas ki brazilerus ta stadu ta faze i brazilerus es é gaxu más fudidu na marketing, más fudidu na kria kontiúdu. Nton é kel-la ki nu ta spelha nel. I es sta spelha na otu artista, na otus merkanus. Nton é kel-la, manu. Panki sta di parabens pa Panki dja sta diterminadu na ba vive la Brazil pa odja si brazilerus ta apoia-l. Pamodi kabuverdianu sta faze so txokota di Panki. Kabuverdianu ka ten stadu ta da Panki mural kel ki Panki dividu i kel ki e merese, ok? Nton família, nu ta fika pa li kel nhos manu punga mi si pika dus pika. Manu, N ta pidi nhos, manu, si odja un kabuverdianu ta meste di apoiu, si bu pode da, Mano suporta cabo verdeano nos é black so dja um black ta precisa de ajuda ma fortalece black pamodi é isso mano nos é tudo mesmo farinha de mesmo saco mano nos é tudo black nos é tudo cabo verdeano no apoia companheiro ka no fala na vida de kel oto no sigui nos plano no core atrás de nos meta no core atrás de dinheiro principalmente bro nton é kela ke progresso mano rumo a milhon no apoia kel ki de nos panki ka bu desisti continua ta insisti tudo kes ki ta tudo kes ki ta Fazedu trosa un dia será exaltadu. Tudu algen ki ta fai trosa bo, un dia ta kore bu tras ma bu ta konsigi algu. Nton, manu, mi é prova vivu ma algu ma ta konsigi kel ki bu kre na vida. Fui! Kel nhos manu punga mi si, nu komensa di zeru, gosi aruma un milhon. Foku na ser patron. Fui! Ka bu skese inskreve na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like, subi ritenson na YouTube.